Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Дзанайты Барис сбӕрӕг кодта дыууӕ спортивон объекты арӕзтад Дзӕуджыхъӕуы. Эксплуатацийы сӕ фӕнд кӕнынц раттын иннӕ аз. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Абон у тарнизимӕ тох кӕныны ӕппӕтдунеон бон. Республикон клиникон центры фтизиопульмонологийы дохтыртӕ аразынц зын операцитӕ. Ифтонг сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Нывгӕнджыты цӕдисы куклаты равдыст на высоте. Сӕ куыстытӕ равӕрдтой ӕртынӕрдӕсныйы Цӕгат Кавказы алы субъектӕй. Цымыдисаг экспозицийы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Фыццӕгӕм апрелы социалон пенситӕ уӕлӕмхасӕн фӕфылдӕр уыдзысты. Афтӕмӕй фароны индексациимӕ пенситыл бафтдзӕн 13 процентӕй фылдӕр. Уый хорзырдӕм фӕзындзӕн 4 милуан адӕймагыл. Фӕллойы министрад ӕмбарын кӕнынц, пенситыл кӕй бафтауынц афӕдз иу хатт, фӕлӕ бӕрзонд инфляцийы аххосӕй уынаффӕ рахастой фиддонтыл къӕпхӕнгай ӕфтауын. Ӕргътӕ хӕрдмӕ куыд цӕуынц, афтӕ паддзахад дӕр фӕнд кӕны социалон ӕфтиӕгтыл схӕцын. Июны 2022 азы индексаци уыд 10%, апрелы ацы аз та пенситыл бафтдзӕн 3,3%. Дзанайты Барис федта Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ егъау спортивон объекты арӕзтад. Микрорайон Ног горӕты аразынц ӕхгӕд футболон манеж, стӕй физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс бассейнимӕ. Куыстытӕ цӕуынц нацпроект «Демография» ӕмӕ проект «Спорт. Норма жизни» фӕлгӕты. Дыууӕ бӕстыхайы дӕр уыдзысты 8000 квадратон метры фӕзуатимӕ. Хъуамӕ фидӕн азмӕ сцӕттӕ уой. Манеж уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон. Футболон фӕзы дӕргъ уыдзӕн 90 метры, йӕ уӕрх та 45 метры. Уыдзӕн дзы 105 бадӕн бынаты. Уымӕй уӕлдай ма шахмӕттӕй хъазыны клуб, конференциты аразӕн зал, тренерты, тӕрхонгӕнджыты ӕмӕ дохтырты уӕттӕ. Цыппаруӕладзыгон физкультурон комплексы трибунӕты уыдзӕн 600 бынаты, бассейны та аст ленкгӕнӕн фӕндаджы. Хъӕбысхӕсты ӕмӕ стъолыл теннисӕй хъазыны залтӕ дӕр фӕрӕвдз кӕнынц. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ӕнӕкъуылымпыйӕ, ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕй ифтонггонд сты. Дзанайты Барис ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фылдӕр ӕргом здахын хъӕуы нӕ бӕстӕйы уагъд товартӕм. Республикӕ уыцы хъуыддаджы фӕстейы нӕ зайы. Здесь оборудование импортное? Ну, мы сейчас стараемся как бы вообще импортозамещением, но российское оборудование тоже производится для бассейнов. Ну, то есть, еще раз, обратите здесь внимание, потому что в любом случае, когда мы столкнулись с проблемой импортозамещения, максимально был сформирован оперативный штаб, мы максимально все подключились для того, чтобы решить все проблемы и задачи, вы помните, коллеги. Ну и самое главное, у нас спустя вот этот промежуток времени очень хороший результат. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн транспортон картӕтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой дзуапдӕттӕг комитеты. Спайдагӕнӕн уал цӕудзӕн дыууӕ маршрутыл Дзӕуджыхъӕу Алагир ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу Беслӕн. Ног автобустӕ цӕуынц ацы маршруттыл. Ифтонг сты фӕндаггаг фидынӕн автоматикон системӕйӕ. Фидӕны фӕндаггагӕн бафидӕн уыдзӕн ӕхсӕнадон транспорты ӕппӕт хуызты дӕр. Ныридӕгӕн дизайн у бӕлвырдгонд. Нывыл уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны контур. Организация, с которым у нас заключен договор, которая будет выпуск осуществлять карт, в принципе, выпуск будет осуществлен карт уже. И будут пункты и продажи, и на конечных маршрутах, и также их можно будет пополнять. Абон ӕгас дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц тарнизимӕ тохы бон. Рынчынты сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ сдзӕбӕх кӕнын ахӕм хӕс сӕ размӕ вӕрынц фтизиопульмонологийы республикон клиникон центры дохтыртӕ. Адӕймаджы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй хирургтӕ ӕппынӕдзух кӕнынц уӕззау операцитӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндонӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Коагулятор. Хирургтӕ лыг кӕнынц рӕуджыты хъыгдард хай. Операци ӕртӕ сахаты фӕстӕ фӕуыдзӕн. Пациентты реанимацимӕ баивдзысты. Дарддӕр реабилитаци. Ныр ӕндӕр фӕстиуджытӕм нал асайдзӕн тарниз. Бирӕтӕ йӕ ӕнӕдзӕбӕхгӕнгӕ низыл нымайынц, фӕлӕ афтӕ нӕу. Уый ӕнӕфӕцудгӕйӕ ӕвдисынц фтизиопульмонологийы республикон клиникон центры. По профессионализму и по видам операции мы не уступаем центральным клиникам нашей страны. Мы как открытым доступом по старому, как говорится, по старинке, так и у нас есть новые технологии, новое оборудование. Мы через, вот как в народе говорят, через несколько проколов, два-три прокола, мы убираем ту часть легкого, которая поражена. Можно сказать, бескровный метод, без разреза. Тарнизӕй рынчынты дунеон рейтингы Уӕрӕсе ис астӕуӕй, фӕлӕ рӕуджыты низ хостӕй алыхатт не сдзӕбӕх вӕййы. Арӕх бахъӕуы хирургон ӕххуыс. Ам центры уӕззау операцитӕ арӕх скӕнынц. Иуӕй-иутӕ сӕ фӕцӕуынц фарастгай сахӕтты онг. Уӕдӕ рынчынтӕй дӕр кӕцыдӕртӕ реанимацийы бафӕстиат вӕййынц дыууӕ къуырийы онг. Алы уавӕр дӕр ӕвзӕрст цӕуы хицӕнӕй. Ӕнтыстджын архайдӕн ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ хостӕ ис, зӕгъынц дохтыртӕ. У нас еще послеоперационные пациенты. То есть у нас одна палата для соматических пациентов, которые тяжелые, и три койки для послеоперационных больных. Иногда, конечно, бывает, что коек не хватает, но мы ротируем более стабильных пациентов, переводим и уже принимаем более тяжелых пациентов. Низ рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕнӕн ис диспансеризаци ӕмӕ профилактикон ӕркасты руаджы. Адӕймаг хъуамӕ афӕдз иу хатт ацӕуа флюорографи. Сӕ рӕуджыты уавӕр сбӕрӕг кӕныны фадат ис дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Уырдӕм арвитынц бынативгӕ медицинон комплекстӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Ксойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон ма фтизиопульмонологийы республикон клиникон центры ацыд наукон конференци. Дохтыртӕ алы районтӕй фтизиатртимӕ ныхас кодтой тарнизӕй рынчынты уавӕрыл. Дзырдтой, куыд ахсджиаг у афойнадыл профилактикон ӕркастытӕ цӕуын. Пандемийӕйы рӕстӕг диспансеризаци фӕурӕдтой. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр уыцы куыст сног кӕнынӕн ӕмӕ йӕ банывыл кӕнынӕн. Закуплены необходимые флюорографы передвижные для того, чтобы максимально обеспечить доступность диагностических услуг населению. Весь комплекс мероприятий уже подготовлен и реализуется на территории республики. Хотел бы обратиться к нашим гражданам. Необходимо пройти диспансеризацию, профосмотр при первых проявлениях кашля с мокротой, повышение температуры, пройти необходимое исследование в лечебных учреждениях. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастысты Ӕрӕфы районы бындуронӕй цы скъолатӕ цалцӕг кӕнынц, уыдонмӕ. Фыццаджыдӕр сбӕрӕг кодтой ахуыргӕнӕндӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый, стӕй дзы ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ скъоладзаутӕн ис ӕви нӕ, уый дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уагхӕлдтытӕ дӕр сбӕрӕг сты. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгты хӕтӕлтӕ ног ивд, афтӕ рудзгуытӕ ӕмӕ хӕдзары сӕр дӕр. Ам алцыдӕр конд у фыццаджыдӕр сывӕллӕтты ӕнцойдзинадӕн. Ныр стыр ӕмӕ райдзаст кълӕсты ис хӕрзхъӕд мебель, къултыл та ауыгъд ис нырыккон интерактивон фӕйнӕджытӕ. Ахуыр кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ сарӕзтой скъоладзаутӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъола цӕттӕ у йӕ дуӕрттӕ сабитӕн байгом кӕнынмӕ. Фӕлӕ ӕнӕуаг хӕлдтытӕй дӕр хъуыддаг нӕ рауад. Хъармгӕнӕн уат арӕзт ӕрцыд скъолайы мидӕг, афтӕмӕй хъуамӕ уыдаид кӕрты. Администрация планируется, что по завершению отопительной системы на территории школы на безопасном расстоянии начнется постройка, значит, модуля, то есть небольшого здания, куда будут переведены новые закупленные, значит, котлы, которые имеются на территории школы. Уӕдӕ Советская хъӕуы скъола та ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фарон сцӕттӕ уыдаид. Мидӕггаг цалцӕггӕнӕн куыстытӕм фау ӕрхӕссӕн нӕй. Хӕрӕндоны алцыдӕр ис, цӕмӕй сывӕллӕттӕн тӕвд ӕмӕ адджын хӕринаг конд уа. Фӕлӕ ма бӕстыхайы ӕддаг бакаст снывыл кӕнын хъӕуы. Къӕвдайы донуайӕн хӕтӕлтӕ цух ма у, стӕй хӕдзары сӕрыл та сфидар кӕнын хъӕуы сӕрмагонд ӕнцойгӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы алыварс быру дӕр нӕма сцӕттӕ. Уый та хъуамӕ дыууӕ метры бӕрзӕнд уа. Куыстытӕ скодтой, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр миниуджытӕ баззади ӕмӕ сӕм ӕркастыстӕм, цыдӕриддӕр сбӕрӕг кодтам, цы фарстатӕ ӕхгӕд не рцыдысты, уыдоныл фыстӕгтӕ фыссыстӕм управлени капитального строительствомӕ, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы сраст кӕной, уый тыххӕй. Муниципалон хицауад ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕм дӕр уӕлдай цӕст дары. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бындурон цалцӕджы куыстытӕ арӕзт цӕуынц программӕ Ахуырады рӕзты фӕлгӕты. Ацы аз Ӕрӕфы районы сцалцӕг кӕндзысты дыууӕ скъолайы, Хӕзныдон ӕмӕ Махческы. Биджелты Бертӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рахизфарсы районы полицейӕгтӕ ӕрымысыдысты лейтенант Джыбылаты Зауыры рухс ном. Уӕрӕсейы хъӕбатыры цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Абон Зауырыл сӕххӕст уыдаид 37 азы. Мадзалы архайдтой мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ дӕр. Джыбылаты Зауыр фӕмард 2012 азы. Уӕд дуныртыккӕгӕм сентябры фӕндаггон патрулон службӕйы кусӕг фӕмард Чермены посты хӕдтулгӕ бӕрӕггӕнгӕйӕ. Уыди дзы рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ йӕ барадхъахъхъӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдгӕнджытӕ хъуамӕ срӕмыгътаиккой Дзӕуджыхъӕуы. Офицер Джыбылаты Зауыр 40 килограммы тротилӕй ифтонг хӕдтулгӕ республикӕйы арӕны сӕрты не рбауагъта. Нывгӕнджыты цӕдисы цӕуы хиконд куклаты равдыст. Сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой куыд ӕрыгон, афтӕ фӕлтӕрджын ӕрмдӕснытӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Фенӕн дзы ис 300 экспонатӕй фылдӕр. Алы кукла дӕр у арӕзт сӕрмагонд техникӕмӕ гӕсгӕ. Сӕ фенынмӕ цӕуынц ӕмбырд бинонтӕй. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уым балӕууыд ӕмӕ бацӕттӕ кодта нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Абон та махмӕ ис бӕрӕгбон Ирыстоны зӕххы. Фӕндзӕм хаттӕй кӕнӕм. Мӕнӕ ӕппӕтдунеон куклаты арӕзтады бон вӕййы. Ӕцӕг бӕрӕгбон рауад хиконд куклаты ӕрвылазон равдыстӕй. Фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у, гыкъынатыл сӕ аразӕг бирӕ ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй фӕкуыста. Раст цыма удӕгас сты, ахӕм уарзондзинад сӕм ӕнкъардта. Алы лыстӕг хайыл дӕр лӕмбынӕг бацархайдта дӕсны. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ гыкъынатӕ алыхуызон техникӕты конд кӕй сты. Куклатыл фенӕн ис разгӕмттӕ ирон орнаменттимӕ, кинонывтӕй ист хъайтарты, зӕгъӕм, Малефисентӕй. Уӕдӕ Нарты кадджыты хъӕдӕй конд хъайтарты дӕр дзы базонӕн ис. Ацы аз нӕ равдысты кӕцыдӕр хай радих кодтам Нарты кадджытӕн. Ӕркӕсдзысты тугъдӕг куыстытӕм. Нӕ культурӕйы министрад ацы аз сбӕлвырд кодта афӕдз уыдзӕни Нарты кадджыты афӕдз. Ӕмӕ мах дӕр нӕ бон цы уыди, уымӕй бацархайдтам. Фарон загътам, Нарты кадджытыл нӕ ӕнӕбакусгӕ нӕй, ӕмӕ нӕм тынг диссаджы куыстытӕ ӕрцыди. Куклаты сфӕлдыстадон равдыст хуыйны На высоте. Арӕзт цӕуы фӕндзӕм хатт. Фенӕн дзы ис 35 дӕсныйы куыстытӕ куыд нӕ республикӕ, афтӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй дӕр. Маринӕ Едигарова ӕрбацыд Стъараполы крайӕ. Аразы бӕмбӕгджын хъазӕнтӕ зӕронд технологитӕм гӕсгӕ. Раздӕр-иу уыдон аразгӕйӕ йӕхи ирхӕфста, ныр та уый у йӕ царды ахсджиагдӕр куыст. Вдохновляешься на таких мероприятиях, на выставках, на встречах, вот, потому что столько позитива, такие мастера просто, ну, диву даешься, что это все создано руками. Вот, поэтому всегда рада приезжать, всегда рада встречам. Равдыст байгом кӕныны кадджын мадзалы бацархайдтой республикӕйы культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Арфӕ ракодтой йӕ архайджытӕн. Абон ацы гыкъынаты равдыст мах нымайӕм куыд стыр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстад алкӕддӕр баст вӕййы фыдӕлты фарнимӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕрдиаг арфӕ ракӕнын, чидӕриддӕр ацы гыкъынаты равдыстмӕ бар дары, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕртӕй уӕлдай куклатӕ фенынмӕ ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ дӕр. Равдыст сабитӕн уӕлдай цымыдисаг у. Я пришла на выставку с моей учительницей Дариджаной Сергеевной, и мне очень понравилась кукла Малефисента, детские игры и астинские девочки. Мне понравилась больше военная кукла. Понравилось его движение, как он в небо отпускает белую птицу. Ӕмткӕй райсгӕйӕ равдысты фенӕн ис 300 куыстӕй фылдӕр. Ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм мартъимӕ. Мадзал сарӕзтой ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы ӕххуысӕй. Йӕ сӕйраг нысан у националон ӕрмдӕсныйады райрӕзт. Нӕ культурӕйы архайджытӕ, ахуырады архайджытӕ, мӕнӕ цӕдистӕ, уыдон йӕ уыцы ӕмзонддзинад куы ӕвдисой ӕмӕ куы парахат кӕнӕм, нӕ рагфыдӕлтӕм цы хорздзинӕдтӕ уыди ӕмӕ куыд дӕсны уыдысты къухӕй алы хъуыддагмӕ дӕр бавналын, уыдон абон тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц, ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фидӕн ис Ирыстонӕн. Фидӕн ис ӕрвылазон равдыстӕн дӕр ӕнӕмӕнг. Азӕй-азмӕ куклатӕ аразӕг дӕсныты нымӕц дӕр рӕзы. Уымӕй та зӕрдӕ куыд нӕ райа. Биджелты Бертӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты, мӕ социалон хызӕгты ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.